Helo pawb a chroeso I Teyrnas y Teulu. Os wyt ti'n mwynhau, chwarae gemau, neu crefft, pobi, ac hefyd creu dipyn bach o llanast, wel, dyma'r sianel I ti. Mae'r wythnos y nesaf byddai'n creu heriau I chi cwblhau, ac hefyd byddwn ni'n edrych I fewn I beth mae meddwl I bod yn rhan o teulu Duw. Felly, byddwch yn barod oherwydd Di llun nesaf byddai'n lawnsio'r pennod cyntaf o Teyrnas y Teulu. Wel chi yna, hwyl fawr.